Konseho Supremo Elektoral a tuma nota ku den komunidat i den media ta tin papia di diferente kachinan ku di voto ku a sali dòbel i nos a tuma esei na serio i pa evitá ku lo por bai tin mal uso òf kalke deskonfiansa den resultado di e referèndum nos a disidí di bai over na un kambio kual ta kontrali na loke a wòrdu anunsiá anteriormente den medianan di komunikashon ku nos lo pidi e votadónan e biaha bai vota na e urna ku ta menshoná riba nan kachi di voto. I menshonando esei lo mi ke duna komo ehèmpel, mi por ke referí boso na e e screen aki ku bosnan ta mira na kaminda tin pará volgnummer riba bosnan oproepingskaart. Bo ta haña tres sifra ku ta e volksnummer, volgs, volgnummer, i despues e sifra ku ta sigui su so ei, esei ta bosnan number di urna. Meskos tambe nos a saka den diferente media awe i ayera i wikènt un anunsio ku ta mustra tambe kua e urnanan ta i nos ta mira aki riba tambe riba screen ku ta mustra diferente urnanan di unu te dies. Den e kaso aki esun ku ta riba screen aki ta bai pa vota na sentro di bario Ambuana. Dus un bes mas, esaki ta e cambio cu nos ta bin cu. Normalmente e ta para riba e cachi tambe, U kunt met deze stempas uw stem uitbrengen in alle stemlokalen op Bonaire. Esai no ta e caso, bo tin cu vota na e urna asigna cu ta esun n'e number cu e pel cora ta mustra. Sí, esei ta loke mi por konta menshoná riba e kambio aki. Mas aleu mi ke rekordá tur votadó, tur persona ku hasiendo mal uso di bo kachi di voto òf kalke dokumento ku tin te maka ku elekshon, referèndum, tin un maksimale straf, kastigu, di seis aña di prizòn riba dje. I nos lo aktua mesora si Konseho Supremo Elektoral haña i mira ku tin e karchinan aki òf kalke dokumento a wòrdu mal usá, nos lo no basilá i nos lo persiguí personanan den e kaso aki ku manera mi a bisa kaba tin un maksimale straf di seis aña si bo mal usá e dokumentonan aki. Entonces laga esaki ta un atvertensia Pa nos pelo, pero mi ta kere ta no na nodi, pasobra nos ta hendenan ku ta usa nos sinti i no ta sali na tipo di kosnan asina aki. Volmacht, manera elekshon anterior, volmacht ta posibel tambe na e referendum aki. Un pregunta ku nos a haña ta anto ora kon si un persona ku haña un volmacht, si un persona di otro urna por hasi ku su volmacht. Segun lei ta bisa un persona tin mag di vota na un kaminda. Dus si ami a duna un volmacht na un persona, e persona ei ta bai vota na su urna i si ami ta di un otro urna, mi e voto ei ta wòrdu aseptá den e urna ku esun ka yega einanan kuné i depositá su voto. Téknikamente loke ta pasa despues ta ku pa evitá ku tin e urnanan ta diferente, e urna ku risibí e voto ei ta anunsiá ku e voto, e volgnummer, ku a ta pará na urna X a wòrdu votá na urna Y. Esei ta komunikashon entre di e urnanan manera tin entre e urnanan na Boneiru pa kasi tur elekshon.